Nyob zoo rau tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, thiab nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus, thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Es zoo siab kawg nkaus nyob li lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm kuj tau rov qab los mus npaj npaj tau txoj me dab neeg Pov Kis Tsawb lawm thiab. Nyob li Pov Kis Tsawb ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu 67 kiag lawm thiab. Nyob li Pov Kis Tsawb ntu 67 ntawm no los kuj yuav yog ib ntu uas muaj ntau lub ntsiab lus thiab tham tau txawv txoos ntshai los ze zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li no thov nquas hu thiab co caw yaus tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsis hais nej nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov laug zias nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Pov Kis Tsawb ntu 67 ntawm no. Thaum pib mus kom txog ntua thaum xaus seb kuv ho yuav muab piav thiab tham tau txawv txoos ntshai los ze zoo mloog li cas. Es cia kuv muab piav thiab tham xws li nram qab no rau tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg tau mloog mus ib nyuag pliag, es ua tsaug ntau. Ua ciav nyob rau hauv lub zos, nyob rau lub zos ntawd ua ciav huab dub huab doog ces khiav zim niab os. Niam txiv laj mej pej xeem ces nyob nkaum nyob nplawg pem ntiav rau hauv tej vaj tej tsev thiab tsis muaj cuab kav yuav tawm los rau sab nraum zoov li lauj. Xob ces laim pes tsia os, thiab tsis tas li ntawd, ua ciav pom tib thooj mas dub nciab nciab. Yav ntawd mas tsis yog ib yam dab tsi li ntag, tiam sis yog ib tug dab puav loj kawg nkaus li lauj. Ua ciav quaj rau txij txej txij txej xwb ntag, thiab nrog rau ib co me nyuam puav mas ya ua nqa ua nqug xwb lauj. Tseem pom ib tug tub hluas sawv ntseg ntsos nyob rau hauv lub plawv zos, thiab yeej tsis mus rau qhov twg li ntag, tuav rawv ib rab ntaj thiab nrog rau ib tug me kwv. Tus kwv ntawd txawm tsis yog leej twg li ntag, txawm yog kwv Tswb xwb ntag. Kwv Tswb os, tuav rawv nws rab ntaj nyiaj uas Pov Kis Tsawb tau ntaus los ntawm ib tus txiv yawg ntag. Ua ciav nkawd me kwv tij ob lub xub ntiag mas zam zwj zis, ho lub dob qoos los mus npuab kiag ua ke ntag. Pov Kis Tsawb thiab nrog rau kwv Tswb nkawd ob leeg mas nyob rau ntawd thiab tuav ib leeg rab ntaj xwb ntag. Thaum no ces ua rau txiv xeev laus mas ntshai kawg nkaus thiab tshee lais dais, thiab yeej tsis muaj cuab kav yuav tawm los rau sab nraum zoov li lauj. Tib pliag ntshis ntawd xwb ua ciav ya dub nciab tib tug puag tim tuaj thiab ntag, tiam sis tus ntawm no mas me zog lawm thiab tus ntawm no mas quaj rov txij txej tam sim ntawd, nrog rau ib co me nyuam puav mas ya ua nqa ua nqug lauj, coob kawg nkaus li ntag, rov ntwg puag tim tuaj thiab lauj. Ua rau Pov Kis Tsawb mas saib zoj ua ciav ob tug ntawm no mas loj kawg nkaus li ntag, luaj thaj tsam li ib daim pam ntag, thiab dav kawg nkaus li lauj. Ntxuaj rau plig plawg ho cov rau mas ntse ntsuav xwb ntag, mos tsaus tsi tuaj rau hauv Pov Kis Tsawb nkawd. Nkawd ob leeg nyob rau hauv lub zos ntawm no mas tuaj cua ntxiag thiab cua ces nplawm ntws rau ub rau no xwb. Pov Kis Tsawb nws thiaj li tau saib zoj tsis tau lawm lauj. Ces Pov Kis Tsawb thiaj tias, Me kwv, ceev faj nawb. Ces thaum no Pov Kis Tsawb tus me kwv thiaj tias, Tij laug, koj los ceev faj tib yam nkaus thiab. Ces Pov Kis Tsawb nws thiaj li tias, Ua li ntawd me kwv. Ces thaum no nkawd ob leeg ces npuab nkawd lub dob qaum los npuab kiag ua ke, tuav rawv ib leeg rab ntaj xwb ntag, zam zwj zis. Ua ciav tos nco xwb tuaj cua nplawm ntxiag puag tim tuaj, rov vwg tam sim ntawd tuaj ntag. Pov Kis Tsawb nws thiaj li tau muab kiag nws rab ntaj los mus thaiv teb, ua ciav cov rau ntawd rov nrhib nrheeb xwb, tawm txim ya liab pes vog xwb ntag. Thaum no ces ob niam txiv puav ntawd mas loj thiab dav kawg nkaus li thiab, zam zwj zis thiab nplawm tom no tuaj mas yam muaj ceem kawg nkaus li lauj, ua rau lawv sawv daws mas ceeb zos pes zaws xwb. Ua ciav tib pliag ntshis ntawd ob niam txiv dab puav ntawm no txawm cia los mus tsaws kiag rau ntawm Hmoob cov qaum tsev ntag, ua rau lub yeem tsev ntawd mas rov nthij nthaj nthij nthaj xwb ntag, ua nws saj hlo saj hlo thiab saj ceem hlo xwb lauj. Pov Kis Tsawb nkawd ob leeg dhia rhawv rhees los mus nkaum kiag rau ntawm cov phab ntsa xwb ntag. Rov vwg tam sim ntawd tuaj mus rau hauv lub, Pov Kis Tsawb dhia rhawv rhees. Nyob li ntawd Pov Kis Tsawb tus me kwv los dhia rhawv rhees thiab ntag. Ua ciav tuaj cua nplawm ntws xwb lauj. Thaum no ces lub hnub twb qaij nroos lawm ntag. Pov Kis Tsawb nkawd ob leeg nyob rau ntawm no thiab zam zwj zis xwb. Ua ciav txawm cia li ntxuaj rov plig plawg los txawb ntua rau hauv no. Ces thaum no nkawd ob niam txiv dab puav ntawm no zam zwb zis xwb ntag, thiab txawb ntua nyob rau hauv no quaj rau txig txeg xwb ntag. Tib pliag ntshis ntawd ces ua ciav txawm cia li ntxuaj tom no tuaj mus cua ces nplawm ntws xwb lauj, ob peb teb tag nrho. Ces ua ciav txawm cia li los mus txawb ntua rau ntawm Pov Kis Tsawb nkawd hauv ntej, hais tib lub suab laus ntxhawv ntag txawm cia li hais tias, Hwv ha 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 ha, hwv ha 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 ha, koj tus ntawm ko yog leej twg tiag? Ua ciav yuav muaj txuj ci khawv koob luaj li. Hwv ha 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 ha, hwv ha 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 ha, muaj peev xwm kawg thiab tshaj li kawg tsis dog dig kiag li lauj yog. Tos koj lub koob lub npe nrov lawm los mus yog ib tug cawm seej, hnov lawv sawv daws cav nroo nreb hais tias koj yog Pov Kis Tsawb no, thiab yog ib tug uas muaj txuj ci khawv koob, lawv thiaj li muab koj hu ua ib tug cawm seej tshaj li kawg nkaus li no. Hwv ha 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 ha, hnub no tau ntsib koj lawm tsis dog dig li ntag. Pov Kis Tsawb, koj yog ib tug me nyuam noob neej nyob rau saum yaj ceeb xwb, tiam sis tshaj li kawg. Koj tus ntsej muag saum ko koj yog leej twg tiag? Ua ciav koj tseem los mus tsim kev ntxheb ntxhov li no rau cov niam txiv laj mej pej xeem ntawm no thiab. Hwv ha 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 ha, txawm tias kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb, tiam sis koj los mus thaiv kuv txoj hau kev nrhiav noj nrhiav haus lawm. Ua li cas cov niam txiv laj mej pej xeem ntawm no twb tsis tau li cas rau neb ob niam txiv ntawm ko los siav, ua cas neb ob niam txiv ntawm ko tseem los mus tsim kev ntxheb ntxhov li no rau cov niam txiv laj mej pej xeem thiab? Neb ob tug ntawm ko mas yuav tsum tuag xwb mas thiaj li tag. Neb ob niam txiv dab puav ntawm ko ua cas neb tau nyob neb tsis nyob, neb tseem los mus tsim kev ntxheb ntxhov li no rau cov niam txiv laj mej pej xeem, thiab sau se thiab quab yuam lawv sawv daws tsis pub kom lawv sawv daws mus nyob rau raws ib yam li lawv lub siab xav. Yog li cas tiag neb ob tug ntsej muag ntawm ko? Hwv ha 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 ha, tej ntawm ko tsis txhob los mus hais hais, tiam sis koj tseem los mus rhuav tshem wb lub hom phiaj thiab rhuav tshem txoj kev nrhiav noj nrhiav haus lawm thiab. Hnub no mas koj yuav tsum tuag xwb ntag ntsej muag Pov Kis Tsawb. Koj yog ib tug noob neej yaj ceeb xwb, tiam sis koj muaj peev xwm kawg li yog, muaj cuab kav kawg, tseem tuaj mus tsim kev ntxheb ntxhov li no rau kuv thiab. Hwv ha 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 ha, hnub no mas neb me kwv tij ntawm ko ob yav txhav ces yuav raug kuv tus ntawm no muab yaim du lug xwb ntag. Hwv ha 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 ha. Koj tus ntsej muag dab puav ntawm ko, koj muaj peev xwm kawg nkaus li lauj yog, tseem muaj cuab kav los mus ua phem rau tej niam txiv laj mej pej xeem, thiab txwv txiav lawv txoj hau kev tsis pub lawv mus rau lwm qhov chaw, tsis pub los mus cuag rau tej zej tej zos nyob rau sab nraum ub los mus sib cuag ncua tau. Koj tseem muaj cuab kav los mus tsim kev ntxheb ntxhov li no rau cov niam txiv laj mej pej xeem thiab no los? Neb ob tug ntsej muag dab puav ntawm ko, hnub no kuv tus Pov Kis Tsawb tuaj txog rau ntawm thaj chaw ntawm no lawm, kuv yuav tsis tso neb ob tug ntsej muag ntawm ko tseg kiag li ntag. Neb muaj txuj ci khawv koob kawg nkaus thiab tshaj li kawg nkaus, tiam sis hnub no kuv tus Pov Kis Tsawb ntawm no tuaj txog rau ntawm thaj chaw ntawm no lawm, txawm hais tias neb yog tim tswv xeeb teb xeeb chaw kav tswj cheeb tsam ntawm no los kuv tsis quav ntsej, tiam sis kuv tus Pov Kis Tsawb thiab nrog rau kuv tus kwv tuaj txog rau ntawm no lawm, tsis txhob vam thiab cia siab hais tias txij hnub no lawm yav tom ntej, neb ob tug ntsej muag ntawm ko tseem yuav tau los mus sau se cov niam txiv laj mej pej xeem ntawm no dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuv tus Pov Kis Tsawb ntawm no tuaj txog lawm, ces nej cov ntawm ko yuav tsum kawg tuag xwb mas thiaj li tag. Hwv ha ha ha, tus me nyuam noob neej, koj tshaj li kawg thiab muaj cuab kav kawg, tseem hais li ko rau kuv thiab no los? Muaj peev xwm kawg, tiam sis hnub no kuv mam li saib seb koj yuav muaj txuj ci khawv koob luaj twg yeej meem ua tuaj ntag. Kuv tus ntawm no tsis tau ntshai koj kiag li ntag. Wb ob niam txiv ntawm no noj ntau haus ntau, noj nej cov neeg ntawm ko los ntau kawg nkaus li lawm. Wb muaj txuj ci khawv koob, yog li ntawd hnub no koj tseem los mus thaiv wb txoj hau kev thiab, ces hnub no neb ob me kwv tij ntawm ko yuav tsum kawg tuag xwb ntag. Neb ob yam txha thiab neb cov nqaij tshiab tshiab mos mos ntawm ko, thiab neb tej txuj ci khawv koob ntawm ko yuav raug wb ob tug ntawd nqus thiab yuav tau haus nej cov ntshav uas qab qab los ntawm ib co neeg cawm seej uas muaj txuj ci khawv koob los ntawm neb ob tug neeg zoo li ko ntag. Ha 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 ha, muaj peev xwm kawg, Tiam sis hnub no yuav muab neb ob tug ntawm ko ob yav txha ntxuav xwb mas thiaj li tag. Ho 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 ho. Ua ciav Pov Kis Tsawb saib zoj, ua ciav nyob li ntawd tus txiv dab puav ntawd lauj, hais lus laus ntxhawv thiab hais lus rov rig ruag, ua ciav quaj rov txig txeg xwb lauj. Pov Kis Tsawb los nws zam zwb zis thiab hais tias, neb ob niam txiv ntawm ko muaj peev xwm kawg, tseem muaj cuab kav los li no rau cov niam txiv laj mej pej xeem thiab. Tiam sis hnub no neb ib niam txiv ntawm ko yuav tsum kawg tuag nyob rau ntawm lub zej lub zos ntawm no xwb mas thiaj li tag. Ces ua ciav Pov Kis Tsawb zam zwb zis thiab sawv tsees tam sim ntawd nyob rau ntawd tuav rawv nws rab ntaj thiab nrog rau nws tus me kwv thiab ntag. Ua ciav nkawd ib niam txiv dab puav ntawm no ntxuaj rov vig vwg tam sim ntawd tuaj lauj. Pov Kis Tsawb saib zoj tsis tau lawm ntag. Pov Kis Tsawb kauv pem ntxees txawb ntua rau pem toj zog no thiab tuam tib teb rau tus txiv dab puav ntawm no, ua rau nws qaug pes coog thiab swb rov kiag kawg tam sim ntawd ntag. Tiam sis ua ciav tos nco xwb, ntxuaj rov plig plawg tam sim ntawd thiab tuaj cua ntxiag tod tuaj thiab lauj. Ob peb teb mas muaj ceem kawg nkaus li ntag, ua rau cov me nyuam puav ntawm no mas ya txi nqug los mus tom Pov Kis Tsawb nkawd xwb. Pov Kis Tsawb thau loo Pov Kis Tsawb rab ntaj fiav sawv sim xwb ntag. Tsuav tom no tuaj mus mas rov fij fwj fij fwj xwb lauj, ob peb teb mas muaj ceem kawg nkaus li ntag. Ua nws rov pes rhev rau ub rau no, tos nco xwb Pov Kis Tsawb dhia rhawv rhees thiab txawb ntua rau pem toj zog no, thiab zam zwb zis xwb ntag Pov Kis Tsawb. Nws thiaj li hais tias, neb ob niam txiv dab puav ntawm ko heev kawg nkaus li thiab tsis dog dig kiag li ntag. Tiam sis hnub no ntsib kuv tus Pov Kis Tsawb ntawm no lawm, ces neb ob niam txiv ntawm ko yuav tsum raug sab xwb. Ces ua ciav ob lub qhov muag ces liab ploog xwb lauj, mos tsaus tsi thiab ntxuaj rau plig plawg tuaj xwb ntag Pov Kis Tsawb. Dhia rhawv rhees, thaum no ces Pov Kis Tsawb tus me kwv Tswb los nws kuj laig lawv liag nws rab ntaj thiab ntag, rov nrhib nrheeb xwb. Nyob li ntawm kwv Tswb ces nws twb tau kawm thiab kos tes taw tuj ntsuj los ntau ntau zaug kawg nkaus li lawm ntag. Ces nws kuj tsis txawj luaj twg tsis tshaj li npaum ib yam li Pov Kis Tsawb los. Nws tuaj yeem tiv thaiv tau nws tus kheej thiab laug lub sij hawm caij nyoog rau nws tus me tij laug Pov Kis Tsawb, es rhuav tshem ib niam txiv dab puav ntawm no, thiab pab taws tsav thiab ze kom ua rau ib niam txiv ntawm no meem txom kawg nkaus li, thiab ua rau kom Pov Kis Tsawb nws thiaj tau taws tsav thiab. Nyob li ntawm kwv Tswb nws yuav laug lub sij hawm caij nyoog kom ntev li ntev tau rau nws tus tij laug, kom nws tus tij laug thiaj li taws tsav thiab yeej ob niam txiv dab puav ntawm no. Yog hais tias Pov Kis Tsawb tus me kwv Tswb tsis nrhiav lub tswv yim thiab tsis los mus kos tes taw tuj ntsuj nrog rau ib niam txiv dab puav ntawm no ces yuav laug tsis tau lub sij hawm rau Pov Kis Tsawb nws muaj zoo lub tom txwv los mus rhuav tshem ib niam txiv dab puav ntawm no ntag. Ces ua ciav nkawd ib me kwv tij os sib hlub kawg nkaus, muaj qab noj qab, muaj tsuag noj tsuag, muaj iab los noj iab, muaj daws los noj daws, ob me kwv tij sib koom noj sib koom haus, sib hlub sib pab rhuav tshem tej me dab poj ntxoog dab tsov ntawm no yam muaj kuab kawg nkaus li ntag. Pov Kis Tsawb nws txawm cia li dhia rhawv rhees thiab nplawm pes ntws tam sim ntawd tuaj mus, ua ciav tos nco xwb ib niam txiv dab puav ntawm no twb mos tsaus tsi tam sim ntawd tuaj lawm ntag. Ua ciav rov vig vwg xwb ntag. Thaum no ces Pov Kis Tsawb txawm cia li tuam tib teb rau tus txiv dab puav, ua rau nws qaug pes coog thiab ntog rau vig voog rau nrad lauj, ua rau tuaj cua nplawm ntws xwb ntag. Thaum no ces nkawd ib niam txiv dab puav txawm cia li ntxuaj rau vig vwg tam sim ntawd, thiab quaj rau txhij txhej txhij txhej txhij txhej mus ploj ntais rau puag tim ntug zos lawm lauj. Tib pliag ntshis ntawd xwb ntxuaj rau plig plawg los mus txawb ntua rau ntawd ntag. Hloov ntshis los mus yog ib tug txiv neej laus tawm muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm xyoo, ho tus poj niam ces muaj thaj tsam li 35 xyoos ntag. Tseem yog nrab neeg uas tseem yog cov neeg khov kho ntawd ntag lauj. Yees ntshis los mus yog ob tug neeg ntag, muaj zog kawg nkaus tes taw ntog ntoob xwb. Thaum no ces nkawd ob tug ntawm no qhov muag mas liab ploog, thiab tsis tas li ntawd zam zwb zis rau Pov Kis Tsawb xwb lauj, thiab txawm cia li hais tias, koj tus ntawm ko muaj peev xwm kawg nkaus li, thiab tshaj li kawg nkaus tsis dog dig kiag li ntag. Tiam sis hnub no koj tus ntawm ko ces kawg kuv zaub xwb ntag. Ho ho ho. Neb ob niam txiv ntawm ko tsis txhob vam thiab cia siab hais tias yuav ua phem tau li cas rau kuv tus ntawm no. Kuv tus ntawm no yeej tsis tau ntshai neb ib niam txiv ntawm ko. Yog tias hnub no kuv tag lub neej txoj sia nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no lawm, los kuv zoo siab muab kuv lub cev rau neb ob tug ntawm ko noj thiab nqus ntag. Yog hais tias neb swb kuv lawm, ces neb tsis txhob tu siab, kuv mam li pab xa neb mus lawm dab tub tuag teb ntag. Pov Kim Tsawb nws txawm cia li hais li ntawd rau tus txiv dab puav ntag. Thaum no ces tus txiv dab puav ntawd nws thiaj li sawv tsees thiab ntxuaj nws ib ce rau plig plawg, thiab txawm cia li sawv tsees tam sim ntawd nqus dab lag xwb ntag, thiab txawm cia li yees tshis los mus yog tib tus txiv neej mas tes taw ntug ntoob thiab muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm xyoo ntawd lauj. Tsam zuj zis os thiab sia raws tib txoj siv ceeb mas dub nciab, ob lub qhov muag mas liab ploog, hnav raws tib ce khaub ncaws Hmoob mas dub nciab thiab ntag. Nkawd ib me niam txiv ntawm no mas zam zuj zis thiab nthua dab lag. Pov Kim Tsawb nrog rau Pov Kim Tsawb tus me kwv nkawd ob lub dab qau mas los mus npuab kiag ua ke ntag. Pov Kim Tsawb thiaj tias, Me kwv, ceev faj koj tus kheej kom zoo nawb. Nkawd ib niam txiv dab puav ntawm no mas tsis dog dig kiag li ntag, thiab tshaj lij tshaj plaws thiab tseem muaj txuj ci khawv koob, siab tshaj txim coj dab vam muas lawm thiab. Yog li ntawd me kwv, wb yuav tsum tau ceev faj kom zoo. Ces thaum no Pov Kim Tsawb tus me kwv thiaj tias, Ua li ntawd tij laug, xyuam xim koj tus kheej thiab nawb. Ces ua ciav tos nco xwb ib niam txiv ntawm no dhia rhawv rhees ntag, tuav rawv ib leeg rab ntaj mas dawb paug thiab ntsia ntsuav xwb ntag lauj. Nyob li ntawm nkawd ob rab ntaj ntawm no mas nyob rau ntawm tus ko ntaj mas khi cov ntaub ua liab ploog thiab ntsuab xiab los mus ua ke xwb ntag. Tiag tiag lawm nyob rau sab nruab yeeb los yog nyob rau sab tsis tau yees los mus yog neeg ntawd, ces nkawd ob rab ntaj ces yog nkawd ob tug kaus xwb ntag. Ho nyob li ntawm nkawd tus kheej ces tsuas yog ib lub cev dab puav uas loj thiab muaj cheem, thiab yog hom uas tshaj li kawg, thiab muaj kuab kawg nkaus li ntag. Tiam sis los mus yees siv los mus yog tib neeg yaj ceeb lawm, los mus tawm tsam nrog rau tib neeg yaj ceeb, ob rab ntaj uas nkawd tau tuav nyob rau ntawm nkawd ob txhais tes, ces tsuas yog ob tug kaus ntsia ntsuav xwb ntag. Yog li ntawd tsuas thov kom sawv daws nkag siab qhov ntawm no. Txawm yog dab yog tsov lawv siv ntaj siv riam los yeej yog los ntawm tej me kaus hniav xwb. Yog li ntawd sawv daws yuav tsum nkag siab los ntawm no kom zoo. Ces ua ciav zam zwb zis xwb thiab dhia rhawv rhees mos tsaus tsi tuaj xwb ntag. Pov Kim Tsawb los nws sawv tsees thiab nyob rau tom ntej zog no, chos nws ib ce thawv tho xwb lauj. Ces Pov Kim Tsawb thiaj hais tias, Neb ib me niam txiv ntawm ko muaj peev xwm kawg nkaus li thiab tsis tas li ntawd, neb tau sau se cov niam txiv laj mej pej xeem ntawm no tej me tsuj plig nrog rau tej me neeg coj tuaj noj ua tshais ua hmo los lawm ntau xyoo kawg nkaus. Tsis muaj ib tug neeg uas tshaj lij yuav muaj cuab kav los mus rhuav tshem neb ib me niam txiv ntawm ko. Tiam sis hnub no kuv tus Pov Kim Tsawb ntawm no tuaj txog rau rooj teb no lawm, ces kuv yuav tawm tsam thiab rhuav tshem neb ob tug ntawm ko kom ua rau neb ob yam txha ntawm ko qob thiab ua kom neb paub kev cai kiag ntag. Ua ciav cua ces tuaj nplawm ntws xwb lauj, ua rau lub zej lub zos ntawm no mas sawv daws tsuas nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab saib ntawm cov qhov tsev tuaj mus xwb ntag, ntshai kawg nkaus li lauj. Thaum no ces Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau hais tias, Neb ob tug ntsej muag ntawm ko sau se cov niam txiv laj mej pej xeem ntawm no thiab tsim kev ntxhib ntxhov los ntau kawg nkaus li lawm. Hnub no lub ntuj muaj qhov muag coj kuv tus Pov Kim Tsawb ntawm no tuaj txog rau ntawm qhov chaw ntawm no lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tsis tso neb ob tug ntawm ko tseg kiag li ntag. Yog hais tias hnub no kuv rhuav tshem tsis tau neb ob tug ntsej muag ntawm ko, ces kuv xum tuag rau ntawm thaj chaw ntawm no thiab yuav tsis rov qab mus lawm teb chaws Suav Tuam Tshoj li ntag. Thaum no ces nkawd ib niam txiv dab puav txawm cia li luag ua rau, Hwv ha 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 ha. Koj tus ntawm ko muaj peev xwm kawg, thiab hais tau muaj kuab kawg nkaus li ntag, thiab thov qhuas koj yog ib tug neeg tshaj lij, thiab yog Hmoob tus cawm seej. Tiam sis hnub no koj tuaj txog rau ntawm no lawm, ces tsis txhob me poob siab. Hnub no tuaj txog rau ntawm kuv teb kuv chaw ntawm no lawm, ces tsis txhob nyuaj siab nawb mog. Koj lub me cev ntaj ntsug uas qab qab ntawm ko, ces cia li los zoo zoo es kuv yuav muab pov rau tom kuv tus hniav puas, yuav muab zom ua nws mos mos ntshe yuav muaj kuab thiab yuav muaj hwj chim heev li. Hwv ha ha ha. Thaum no ces Pov Kim Tsawb thiaj tias, Neb ib me niam txiv dab puav ntawm ko, tsis txhob maj zoo siab. Ces thaum no Pov Kim Tsawb hais tag nrho xwb, ua ciav Pov Kim Tsawb dhia rhawv rhees tam sim ntawd ntag. Mos tsaus tsi thiab tib laig nws rab ntaj ntsaws tsiav tam sim ntawd tuaj xwb lauj. Thaum no lawv sib ntaus sib tua mas rov sib rheeb rheeb rheeb, thiab tawm txiv ya liab pes vog rau ub rau no xwb ntag. Pov Kim Tsawb ces rov quav nrawv nris thiab kauv pes ntxees rau ub rau no. Nyob li ntawm Pov Kim Tsawb tus me kwv Tswb los nws kuj tau ntaus tej qoov txaus toom Hmoob, ncaws lub tsis muaj duab ntxoo thiab ntaus lub dav tsuab saum no tuaj mus, mas rov vij vwj xwb ntag, thiab ntaus lub tsov khawb tsov dua tom no tuaj mus, mas rov phij phooj phij phooj xwb lauj. Lawv sib ntaus sib tua ua rau tej zej tej zos ntawm no mas nrov nqaj to xwb ntag, ua rau tej phab ntsa tsev mas ntxoog tsaws xwb lauj, ua rau lawv sawv daws niam txiv laj mej pej xeem nyob rau lub zej lub zos ntawm no mas tau ceeb thiab tau ntshai kawg nkaus li lawm ntag. Ua rau lawv sawv daws mas ceeb thiab ntshai thiab tsis nco qab, thaum twg sim twb los rau hauv ris tag los twb tsis paub li lawm ntag, thiab saib ntawm qhov tsev tuaj mus mas tshee lais dais xwb lauj. Vaj tsev mas nrov nqaj to, ua rau nyob rau sab nraum zoov mas ua rau tej me nroj tsuag mas qaug loo qaug loo rau pes voog rau ub rau no, nrog rau tej me ntsis nroj ntsis ruag mas tu zos pes zaws xwb ntag. Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau txheev kiag zaj khawv koob thiab nqus zaws nws lub khaub lig cua tswm teb tom no, nrov phooj tam sim ntawd teb ua nws ncho pa lug xwb ntag. Ua rau tus txiv dab puav ntawm no ces qaug pes coog thiab ntog rov vij voog rau sab tod, qaug pes coog rau sab tod ua nws ncho pa lug, thiab ua rau cov nroj nyob rau sab tod ces qaug pes lua xwb ntag, ua rau vawv vij voog tam sim ntawd. Thaum ntawd ces nws txawm cia li sawv tsees tam sim ntawd ntag. Ua ciav nyob li ntawm tus poj dab puav ntawm no los mus tawm tsam nrog rau Tswb lauj. Tswb los kuj yog ib tug uas tshaj li kawg nkaus thiab muaj peev xwm kawg li ntag, zam zwb zis thiab dhia rhawv rhees, npuaj tom no tuaj mus mas rov vij vwj xwb ntag. Pov Kim Tsawb nkawd ob me kwv tij tawm tsam nrog rau ib niam txiv dab puav ntawm no mas yam muaj ceem kawg nkaus li lauj, ua rau tej vaj tse nyob rau hauv lub zej lub zos ntawm no ces tej phab ntsa ces ntsoog tag li ntag, ua rau rov kig kaj rau ub rau no, rov kig kaj rau ub rau no xwb. Pov Kim Tsawb nkawd ob me kwv tij los ntog vau rov vij voog rau ub rau no, tiam sis nkawd ces ho txawj ua lub kauv kauv, ces nkawd kauv pes ntxees rau ub rau no, kauv pes ntxees rau pem rau nrad xwb, ua rau ib niam txiv dab puav ntawm no nkawd mas meem txom thiab npau taws kawg nkaus li ntag. Pov Kim Tsawb nws ncho thawv tho nws ib ce thiab nthuav daj lag, qus zaws Pov Kim Tsawb lub nrig tam sim ntawd txheev kiag zaj khawv koob foob tag nrho. Pov Kim Tsawb tswm tib teg tom no tuaj mus ua nws tuaj cua ntxiag xwb ntag, tib teg rau niag txiv dab puav ntawm no, ua nws ya hlo tib tis thiab ntog rov vij voog rau sab tod, sawv tsees thiab rov qab loo los xwb ntag lauj. Sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus, rov phij phooj phij phooj ob peb teg ib pliag ntshis ntawd xwb, ua ciav sab tes txawm cia li tib teb rau Pov Kim Tsawb hauv siab. Ua ciav Pov Kim Tsawb saib zoj tsuas yog ib sab tes neeg xwb, tiam sis ua cas Pov Kim Tsawb lub hauv siab mas mob ntsim qhi tam sim ntawd ntag. Pov Kim Tsawb saib zoj ua ciav ntshav ces txia txawj txev xwb lauj. Pov Kim Tsawb lub tsho ces ntuag rov rhij rhej xwb ntag. Pov Kim Tsawb txawm cia dov lam rau pem toj zog no thiab tua tib teb ua rau nws ntog rov vij voog rau sab tod, ncho thawv tho xwb ntag. Thaum no ces tus poj dab puav ntawd los dhia rhawv rhees, los nrog nws tus me kwv Tswb sib ntaus thiab lauj, tua tib teb rau Tswb ces ntog qaug pes coog rau sab nraud, teb rau Pov Kim Tsawb vau tsa taw kus rau sab pem lawm thiab lauj. Thaum no ces nkawd ob me kwv tij dov lam los mus npuab kiag ua ke ntag. Zam zwb zis thiab Pov Kim Tsawb thiab tus me kwv, ob nyuag ntawm no mas heev kawg nkaus li na, thiab tshaj li kawg nkaus li ntag, tsis dog dig kiag li, thiab muaj hwj chim heev li ntag. Pov Kim Tsawb thiaj li tau hais li ntawd rau nws tus me kwv, ces thaum no nws tus me kwv thiaj tias, Yog kawg tij laug, nkawd ob tug ntawm no mas muaj kuab thiab muaj hwj chim heev li thiab tshaj li kawg nkaus li ntag. Yuav tsum tau xyuam xim, yog tias tsis xyuam xim tshaj no thiab, tej zaum ntshe yuav ntsib teeb meem lawm ntag. Ob nyuag ntawm no tsis dog dig thiab muaj kuab thiab tshaj li kawg, tiam sis tij laug, xyuam xim koj tus kheej thiab ceev faj nawb. Ces thaum no Pov Kim Tsawb los kuj tau hais rau nws tus me kwv tias, Ua li ntawd me kwv, nyob li ntawd koj los xyuam xim tib yam nkaus. Ua ciav tau nco xwb tib teb laig rhej tam sim ntawd tuaj mus ob rab ntaj mas ntsis tsias dawb paug xwb ntag. Teb rau ntawm nkawd ob leeg ntag, ua rau nkawd ob leeg ces zam zwb zis thiab dhia rhawv rhees rau ub rau no, cua ces tuaj nplawm ntws xwb lauj, ua rau nkawd ob leeg ces rov lam rau sab nrad, rau teb rau ntawm thaj chaw nkawd ob leeg nyob rau ntawd, ua rau cov nroj nyob rau ntawd ces tu nrees xwb ntag, ua nws tu rov vau rov vij vag rau ntawd. Pov Kim Tsawb thiaj li tua tib teb rau tus txiv dab puav rau nws qaug pes coog thiab vau rov vij vag tsa taw kus ruaj rau tom cov fab tod, ua rau cov fab tod nyob rau sab tod mas qaug loo xwb ntag. Rov quav nrawv nris xwb Pov Kim Tsawb dhia rhawv rhees ncaws tib ncawg taw tam sim ntawd teb rau nws hauv siab, ua rau nws ntog rov vij voog rau sab tod, sawv tsees tam sim ntawd tshuab rau plig pleg xwb ntag. dhia rhawv rhees thiab mos tsaus tsi, tib plhaw tom no tuaj mus tib teb rau Pov Kim Tsawb, ua rau Pov Kim Tsawb lub tsho mas ntuag rau rhib rhe xwb. Thaum no ces Pov Kim Tsawb saib zoj tsis tau lawm lauj. Yog tias Pov Kim Tsawb nws tsis siv kom tag nrho nws tej txuj ci khawv koob uas nws kawm los ntawd, ces tej zaum xyov tias Pov Kim Tsawb puas yuav tawm tsam yeej ib niam txiv dab puav ntawm no thiab. Vim yog ib niam txiv dab puav ntawm no nkawd tej txuj ci khawv koob los siab kawg nkaus li, thiab tsis dog dig kiag li ntag. Tos nco xwb ua ciav pom tus txiv dab puav ntawd txheev txheev khawv koob xwb, Pov Kim Tsawb saib ua ciav ntsuab xiab thiab nkag zis nav tuaj mus xwb ntag. Tib laig tom no tuaj mus teb rau Pov Kim Tsawb. Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau txheev kiag zaj khawv koob thiab txhawb kiag nws lub zog tam sim ntawd los mus cug loo, npuaj tib teb hauv no tuaj mus nws tuaj cua ntxiag thiab ntag, ua rau nws qaug pes coog rau sab tod cua ces nplawm ntws xwb lauj. Ces Pov Kim Tsawb ncho thawv tho thiab tuam tib teg Pov Kim Tsawb, muab Pov Kim Tsawb rab ntaj tib laij hlais ua nws rov rhe tam sim ntawd teb rau tus txiv dab puav ntawm no, ua rau nws lub tsho ces ntuag rov rhe tam sim ntawd teb ua nws cov nqaij mas tawm liab voj xwb ntag, ntshav ces ntws tshiab khiv thiab ntseeg nkaws dub nciab xwb lauj. Thaum no ces nws txawm cia li pos zoj thiab dhia rhawv rhees, tib laig nws rab maum ntaj loj loj tam sim ntawd tuaj rau ntawm Pov Kim Tsawb ntag. Pov Kim Tsawb los nws kuj tsis tos ntev li thiab saib zoj, tuaj cua ntxiag tuaj rau ntawm Pov Kim Tsawb lawm. Ces Pov Kim Tsawb dhia rhawv rhees thiab mos tsaus tsi tam sim ntawd, tib laj nws sab taw tuam tib teb ua nws tav nqaj lag tam sim ntawd teb rau tus txiv dab puav, ua rau nws qaug pes coog rau sab tod. Tos nco xwb ua ciav Pov Kim Tsawb tsis nco qab faj, tib rab ntaj tib teb rau Pov Kim Tsawb dab qaum teg ua rau Pov Kim Tsawb lub tsho mas ntuag ri rhe xwb ntag. Tiam sis ua ciav rov nrheeb tawm txim yav liab pes vog. Zoo qhov tias Pov Kim Tsawb muaj Pov Kim Tsawb tus toog dub nyob rau hauv Pov Kim Tsawb lub cev lawm. Yog li ntawd tus niam dab puav ntawm no tsuav tuaj mus los Pov Kim Tsawb lub cev thiaj tsis ua li cas ntag. Yog tias sib tawm tsam yam ncaj ncaj no ces yuav ua rau tus toog dub ntawm no yuav khoo tsis tau lawm. Tiam sis yog yus tsis nco qab ceev faj es lwm tus lam ntaus tuaj xwb ces tus toog dub ntawm no zoo yam li nws muaj qhov muag thiab tswj tau yus lub cev thiab soj tau hais tias yuav muaj teeb meem rau yus lub cev lawm, ces nws thiaj tau sawv los mus thaiv ntag teb ua rau nrhib nrheeb xwb, ua rau tus niam dab puav ntawm no rab ntaj ces npheb zos pes tsawg xwb ntag, ua rau nws tshuab rau plig pleg thiab thaub ncho rau tom ntej zog no. Ces Pov Kim Tsawb tus me kwv Tswb twb thuav daj lag thiab nqus zaws nws lub khaub lig cua, tswm tib teb tom no tuaj mus ua nws rov vwg tam sim ntawd teb rau tus poj dab puav ntawm no ntog qaug pes coog rau sab tod ntuav ntshav rhev tam sim ntawd ntag. Pov Kim Tsawb los nws kuj tsis tos ntev li thiab ntag, saib zoj ua rau tus niam dab puav ntawd ntog lawm, ces Pov Kim Tsawb los ncho thawv tho nws ib ce thiab, zam zwb zis thiab ntag, mos tsaus tsi tam sim ntawd tuaj thiab lauj. Cua ces nplawm ntws xwb ntag, me kab me noog ces quaj zos pes zaws xwb lauj. Lawv sib ntaus sib tua yam ntev loo ua rau lub hnub ces twb yuav poob qho lawm tiag tiag ntag, ntuj twb yuav pib tsaus lawm. Ces Pov Kim Tsawb thiaj hais rau Pov Kim Tsawb tus me kwv tias, Me kwv, yog tias wb tsis siv tawm tsam thiab tsis tua kom tau ib niam txiv dab puav ntawm no ua ntej lub hnub poob qho lawm, ces yuav ua rau lawv cov khawv koob muaj zog tshaj qhov qub tuaj. Yog li ntawd wb yuav tawm tsam tsis yeej. Yog li ntawd me kwv, wb kav tsij siv kom tag nrho tej txuj ci khawv koob uas kuv tau qhia rau koj thiab yam kuv tau kawm los ntawd, kuv yuav siv los mus tawm tsam kom yeej ib niam txiv dab puav ntawm no, sai li sai tau tsis pub kom lub sij hawm nkim kiag li ntag. Yog tias lub hnub poob qho kiag lawm, ces yuav ua rau wb tsis pom kev thiab ib niam txiv dab puav ntawm no, lawv yog cov nyob rau sab tsaus ntuj, mas lawv yuav muaj hwj chim heev li nawb me kwv. Yog li ntawd wb yuav tsum tawm tsam kom yeej ua ntej lub sij hawm uas lub hnub poob qho ntawd ntag. Pov Kim Tsawb nws saib zoj lub hnub tshuav li ob tuam taws nyuj xwb ces poob qho kiag lawm. Ces Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau zam zwb zis thiab txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob foob kiag rau Pov Kim Tsawb rab ntaj tag nrho, thiab Pov Kim Tsawb thiaj tias, Me kwv, muab koj rab ntaj los ntawm no rau kuv seb. Pov Kim Tsawb thiaj tau txheev kiag zaj khawv koob tag nrho foob kiag rau rab ntaj ntawd. Ces Pov Kim Tsawb nkawd ib me kwv tij os, zam zwb zis thiab dhia rhawv rhees los nrog nkawd ib niam txiv dab puav ntawm no sib ntaus sib tua mas rov nrhib nrheeb nrhib nrheeb thiab tawm txim yav liab pes vog rau ub rau no xwb ntag. Pov Kim Tsawb rov quav nrawv nris thiab tuam tib teb rau tus txiv dab puav, ua rau nws qaug pes coog thiab ntog rov vig voog rau sab tod. Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau zam zwb zis thiab txawm cia li tib laig nws rab ntaj tam sim ntawd ntag. Tib rab ntaj mas ntsis ntsuav thiab tuam tib teb rau tus txiv dab puav, ua rau nws ntuag rov rhe tam sim ntawd ua rau ntawm nws hauv siab ntawd mas ntuag tib kab ntev loo muaj thaj tsam li ib dos ntag, ntshav ces txhawv yaws thiab. Thaum no ces tus txiv dab puav ntawd nws nyiaj tsis tau lawm lauj, ces nws txawm cia li txheev tsuag tsuag khawv koob thiab yees ntshis los mus yog tib tus txiv dab puav ntag. Loj tsis loj tuaj cua nplaws ntws xwb lauj, npuaj tib teg tom no tuaj mus rau Pov Kim Tsawb, mas ua rau Pov Kim Tsawb qaug pes coog xwb ntag. Thaum no ces tus leej niam saib zoj tus txiv tau yees siv lub cev tseeb tiag lawm, ces tus leej niam tsis tos ntev li thiab ntag, txheev tsuag tsuag khawv koob xwb, yaj ntshis tam sim ntawd tig loo peb ntxees xwb lub cev hloov hlo los mus yog tib tus poj dab puav, mas quaj rau txhij txhej txhij txhej thiab tshuab rau plig pleg thiab ntxuav rau plig plawg xwb lauj. Pov Kim Tsawb nkawd ob me kwv tij ob lub dab qos los npuab kiag ua ke ntag, tuav rawv ib leeg rab ntaj thiab zam zwj zes xwb lauj. Ua ces cua ces tuaj nplaws ntws os, cua mas hlob tsis hlob lauj, lub ntuj ces pib dub lawm zawm zuag ntag. Pov Kim Tsawb saib zoj ua ciav nkawd ib niam txiv dab puav ntawm no qhov muag mas liab ploog xwb, mov tsau tsi tam sim ntawd lauj, ntxuaj rau plig plawg thiab los mus nplawm tom no tuaj mus rau Pov Kim Tsawb nkawd. Nkawd ob me kwv tij fiav sawv sim nkawd ob rab ntaj los mus thaiv, mas rov nrhib nrheeb nrhib nrheeb thiab tawm txiav liab pes vog xwb ntag, cov rau mas ntse kawg nkaus li lauj. Ob peb teg xwb Pov Kim Tsawb nws thiaj li dhia rhawv rhees thiab rau qua nrawv nris tib plhaw rau saum ib tsob ntoo ntawd, tuam tib teg saum no los tib laij nws rab ntaj tsuav tib teg tam sim ntawd ua rau tus leej niam uas sab tid ntawd teg toog rho ua nws cov pob txha ces ntsoog txaws xwb ntag. Ntshav ces ntws liab vog xwb ua rau nws qaug pes coog rau hauv, chom thawv tho xwb ntag, zam zwj zis thiab tshuab rau plig pleg xwb lauj. Ces Pov Kim Tsawb nws txawm cia li sawv tsees tam sim ntawd ntag, fiav sawv sim nws rab ntaj tuam tib teg tom no tuaj mus, mas yam muaj ceem kawg nkaus li lauj, rov vij vwj xwb ntag, cua ces tuaj nplawm ntws xwb. Ces Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau rov qua nrawv nris thiab txawb ntua rau saum ib tsob ntoo ntawd, thiab txawm cia li rov qab dhia rhawv rhees kiv ob peb ntxees tib teg tom no tuaj mus teg rhais rhees rau tus leej niam, ua rau nws hauv siab ces tshab plaws rau sab tod, teg ua nws huav huav cheeg ntshav ces ntws liab vog xwb ntag. Tos nco xwb ua ciav npuaj tib teg rau Pov Kim Tsawb mas ntog rau vij voog rau sab tod, ua rau Pov Kim Tsawb saib zoj nws rab qaum ntuag ib kab ntev loo thiab ntag, ntshav ces ntws liab vog. Thaum no ces tus poj dab puav ntawd txawm cia li ntsuj ntsuj rau ntawd lawm ntag. Thaum no ces ua ciav mos tsau tsi los xwb, Pov Kim Tsawb tus me kwv Tswb nws thiaj tau muab kiag rab ntaj los mus thaiv teb rau nrhib nrheeb tawm txiav liab pes vog thiab ntag, ua rau tus txiv dab puav ntawm no mas tshuab rau plig pleg thiab hais tib lub suab hais tias, Hwm, neb ob tug neeg yam ceeb ntawm ko, tshaj li kawg nkaus thiab muaj peev xwm kawg li lawm yog, tseem ua li no rau kuv poj niam thiab no los, neb ob tug ntawm ko mas yuav tsum tuag xwb mas thiaj li tag. Tshuab rau plig pleg os, txawm cia li mos tsau tsi tam sim ntawd thiab ntag, ntxuav cov plig plawg xwb. Pov Kim Tsawb thiaj rov lam thiab los txawb ntua rau tom ntej zog no, thiab muab kiag Pov Kim Tsawb rab ntaj thau loo ntawm tus poj dab puav ntawm no plab rov seeb tam sim ntawd ntshav ces txhuav ntsos xwb ntag. Pov Kim Tsawb thiaj dhia rhawv rhees thiab tsuav tib teg rau lub taub hau ces tu nrho xwb lauj, ua rau tus poj dab puav ntawm no ces tuag zoo nyoos rau ntawd lawm ntag. Ces ua ciav tus txiv dab puav ntawm no txawm cia li dhia rhawv rhees thiab mos tsau tsi tam sim ntawd tuaj thiab ntag, ntxuav peb teg tuaj mus mas muaj ceem kawg nkaus li lauj. Pov Kim Tsawb los nws thiaj tau zam zwj zis thiab ntag, txawm cia li saib zoj ntxuaj rau plig plawg tam sim ntawd tuaj lawm. Ces Pov Kim Tsawb kuj tsis tos ntev li thiab ntag, nws txawm cia li nthuav daj lag thiab txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob foob tag nrho rau nws rab ntaj, txawm cia li rau qua nrawv nris tam sim ntawd tib laig tom no tuaj mus, mas tuaj cua nplawm ntws thiab lauj, muaj ceem kawg nkaus li ntag, rov fij fwj xwb, cua ces nplawm ntws xwb ntag lauj. Pov Kim Tsawb txawb ntua rau tom ntej no thiab zam zwj zis xwb, ua ciav tus txiv dab puav txawm cia li dhia rhawv rhees los txog ntua rau ntawm Pov Kim Tsawb, npuaj tib teg thiab nyooj laug lawm thiab tias, Koj tus ntawm ko yuav tsum tuag xwb ntag. Ob peb teg npuaj Pov Kim Tsawb rau npij phooj xwb, tiam sis Pov Kim Tsawb tau txheev tsuag tsuag peb zaj khawv koob foob kiag rau Pov Kim Tsawb ob lub nrig tag nrho. Pov Kim Tsawb npuaj tom no thiab ntaus tom no tuaj mus rau npij phooj npij phooj npij phooj ncho pa lug xwb lauj. Ces Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau tuam tib teg rau tus txiv dab puav, ua rau nws qaug pes coog thiab ntog rau vig voog rau sab tod, thiab ntxuav ib ce ces rau vig vwg vig vwg tam sim ntawd ntag. Tig loo los thiab lauj. Thaum no ces Pov Kim Tsawb thiab Kws Tswb nkawd txawm cia li dhia rhawv rhees thiab tuav nkawd ob rab ntaj los mus tawm tsam nrog rau tus txiv dab puav ntawm no ntag, tua tau tus leej niam lawm, tiam sis tseem tshuav tus txiv lauj. Ua ciav tib pliag ntshis ntawd lub ntuj txawm cia li pib tsaus zuag lawm ntag. Ces ua ces ua rau tus leej txiv ntawm no lub qhov muag ces cig qub thiab liab ploog xwb. Mos tsaus tsi thiab dhia rhawv rhees los mus mos Pov Kis Tsawb nkawd ob leeg. Pov Kis Tsawb saib zoj ub tsis tau lawm lauj, muaj kuab dhau lawm, thiab heev dhau lawm thiab tshaj li dhau lawm. Yog li ntawd Pov Kis Tsawb nws thiaj li tsis tos ntev li thiab ntag. Saib zoj xwb ua ces mos tsaus tsi npua teb tom no tuaj lawm lauj, Pov Kis Tsawb saib zoj tsaus ntuj lawm thiab. Ces Pov Kis Tsawb thiaj tias me kwv tsis tau lawm ntag. Tam sim no lub ntuj los tsaus lawm thiab wb tseem tawm tsam thiab tua tsis tau nws ua ntej lub ntuj tsaus lawm thiab. Yog li ntawd me kwv, koj mus nkaum nyob rau ntawm ib tug txiv ntxawm ntawm no lub tsev na, es cia kuv mam li tawm tsam nrog rau nws xwb. Pov Kis Tsawb nws thiaj tau dhia rhawv rhees los txawb ntua rau tom ntej zog no thiab ntag. Tus txiv dawb puav ntawm no txawm cia li luag ua rau ha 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 ha. Hnub no mas koj tus ntawm ko yuav tsum tuag xwb ntag. Pov Kis Tsawb thiaj tias koj tsis txhob maj zoo siab, koj tos saib seb leej twg yuav tsum yog tus yeej leej twg yuav yog tus swb. Yog li ntawd tsis txhob maj zoo siab ntag. Thaum no ces lub ntuj txawm cia li dub zuag lawm lauj, ua rau niam txiv laj mej pej xeem mas lawv sawv daws yeej tsis muaj cuab kav tawm rau daum zoov li lawm ntag, dim quav rau quav rau hauv tsev, dim zis tso zis rau hauv tsev li lawm ntag. Ces ua ciav tib pliag ntshis ntawd xwb, Pov Kis Tsawb saib zoj lub ntuj tsaus lawm lauj. Ces Pov Kis Tsawb thiaj tig loo tam sim ntawd thiab txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, ua rau Pov Kis Tsawb lub cev hloov ntshis los mus yog ib tug txiv tsov dawb paug xwb ntag txaij nraug kha thiab zam zwb zis tam sim ntawd thiab lauj. Pov Kis Tsawb tshuab rau plig pleg thiab ntag. Thaum no ces ua rau tus txiv dab puav ntawm no nws txawm cia li txeeb plaws tam sim ntawd hais tias, ua cas koj tus me nyuam noob neej ntawm ko yuav tshaj li ua luaj li tiag, tseem muaj tsab peev xwm yees kev los mus ua tau lwm hom tsiaj thiab no los? Hwb, koj tus ntawm ko yuav tsum tuag xwb ntag. Koj rau kuv poj niam tag lub neej txoj sia lawm. Yog li ntawd hmo no koj yuav tsum kawg kuv zaub xwb ntag. Pov Kis Tsawb txawm cia li nyooj laug laws thiab hais tib lub suab laus ntxhawv tam sim ntawd tuaj thiab lauj. Pov Kis Tsawb thiaj hais tias, xyov tes hmo no leej twg yuav yog leej twg zaub li ntag. Koj kuj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm kawg nkaus li, tseem sib tawm tsam ib tav su no txog ntua lub hnub tsaus no thiab. Hnub no kuv yuav tsum muab koj tus ntawm ko txov ua ntej xwb ntag. Koj muaj peev xwm kawg nkaus li, koj tseem muaj cuab kav los mus sau se ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem, ua rau txiv tso niam tseg, ua rau me tub me nyuam ua ntsuag thiab niam ua ntsuag. Tom qab ntawd koj tseem sau cov me ntxhais thiab cov me tub mus lawm, yuav ua rau leej niam leej txiv quaj ntsuag thiab txom nyem kawg nkaus li. Koj puas paub hais tias koj tau tsim txoj kev ntxheb ntxhov ntawm no, muaj txoj kev npam kev khaum los lawm ntau kawg nkaus li no los? Koj tseem tsis paub thiab no los? Koj tseem paub koj lub txim thiab. Yog li ntawd hnub no kuv mam li xa koj los mus tub tuag teb ntag. Pov Kis Tsawb nyooj laug laws lub thaum no ces tib tug txiv tsov dawb paug zam zwb zis thiab nyooj laug laws xwb ntag, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau lub zej lub zos ntawm no, ua rau lawv sawv daws mas ceeb thiab ntshai kawg nkaus li ntag. Lawv sawv daws thiaj tau sib sab laj hais tias, yog li cas tiag, ua cas nyob nyob txawm cia li hnov muaj ib lub suab tsov mas nyooj laug laws li no es yog tim tus swm zeej dab tsi lawm tiag? Ua cas tseem muaj tej teeb meem xwm txheej ntawm no txaus ntshai luaj li no thiab? Es yog li ntawd Pov Kis Tsawb ho yog leej twg tiag? Lawv sawv daws os sib sab laj zom pes zaws li ntawd ntag. Ua rau cov txiv tsev nyob rau hauv lub zej lub zos ntawm no thiab nrog rau txiv xeev laus, mas lawv sawv daws ceeb thiab ntshai kawg nkaus li ntag. Lawv txawm cia li xav hais tias Pov Kis Tsawb yog leej twg tiag? Ua cas nyob nyob thiaj li hnov suab tsov nyooj laug laws zoo li no thiab tsis tas li ntawd, tseem hnov lub suab rov txhij txhej txhij txhej sib ntaus sib tua nyob rau lub zej lub zos ntawm no, mas nrov nqaj to xwb ntag. Pov Kis Tsawb nyooj laug laws xwb lub thaum no ces nkawd txawm cia li los mus sib ze thiab kauv pes ntxees lawm ntag. Ob tus tsiaj mas loj tsis loj, sib mos rov nkig nkaug nkig nkaug rau ub rau no, ua nws nrov nqaj to xwb lub. Pov Kis Tsawb thiaj li npuaj tsawv nkaus rau tus dab puav ntawm no, xwb qwb thiab xos rau kiag kawg xwb ntag. Pov Kis Tsawb ncho thawv tho xwb tiam sis ua cas tos nco npuaj tib teg tsuab teg tom no tuaj mus Pov Kis Tsawb lub cev mas ntuag rhe thiab ntshav mas ntws liab vog xwb ntag. Pov Kis Tsawb nyooj laug laws tso plhuav tam sim ntawd, Pov Kis Tsawb thiaj tau nyooj laug laws rov qab npuaj tib teg mos tsaus tsi. Thaum ntawd ces nkawd sib mos rov vig voog vig voog rau puag nram qab zog lawm lauj, ua rau nrov nqaj to rau puag nram qab zog lawm ntag. Pov Kis Tsawb thiaj mos tsaus tsi thiab txog ntua rau nrad. Pov Kis Tsawb dhia rhawv rhees rau ntawm lub pob zeb luaj nkaus tus txiv phaw tw, thiab mos tsaus tsi tib plhaw loo saum no tuaj mus mos tib teg rau hauv, ua nws ncho pa thawv tho xwb ntag. Pov Kis Tsawb tsawv nkaus tau nws xwb qwb thiab ncho thawv tho pib teg Pov Kim Tsawb thiaj xo nkaus nws lub taub hau teb ua nws tawg rhe tam sim ntawd ntag. Ua rau tus txiv dab pov ntawm no nyooj tib suab nrov nrov tam sim ntawd thiab hais tias, kuv swb koj nyob rau tiam no lawm, tiam sis lwm tiam kuv yuav tsis tso koj tus ntawm koj tseg kiag li ntag. Hais tib lub suab laus ntxhaws li ntawd thiab luag tib suab nrov nrov xwb. Ces ua ciav tib pliag ntshis ntawd tus txiv dab pov thiaj tau tuag kiag nyob rau ntawm qab zog lawm ntag. Ces txawm cia li pom tib co xyw mas dawb pwb paug os, yam yuj liam rau ub rau no lauj. Txawm cia li nce zos pes zaws los mus rau puag saum ntuj lawm ntag. Pov Kim Tsawb saib zoj ub, ob niam txiv dab pov ntawm no sau se cov niam txiv laj mej pej xeem ntawm no coob kawg nkaus li ua rau lawv sawv daws mas tuag yam coob kawg nkaus li ntag. Pov Kim Tsawb tawm tsam yeej lawm ces Pov Kim Tsawb los tib tus sab ntswb ntsuav lauj, Pov Kim Tsawb los mus txog ntua rau pem zos no xwb ces Pov Kim Tsawb thiaj tau los mus txog rau ntawm lub tsev uas Pov Kim Tsawb tau cia Pov Kim Tsawb tus me kwv Tswb los mus nkaum rau hauv lawm ntag. Pov Kim Tsawb los mus khob khob qhov rooj thiab tias, Me kwv, me kwv, qhib qhov rooj rau kuv, yog kuv xwb. Ces thaum no lawv sawv daws ntshai kawg nkaus li lawm ntag, lawv yeej tsis muaj cuab kav yuav los mus qhib qhov rooj rau Pov Kim Tsawb li lawm ntag. Ces Pov Kim Tsawb tus me kwv thiaj li tau qhib loo qhov rooj xwb ua ciav Pov Kim Tsawb qaug pes coog thiab ntog rov vig voog rau hauv tsev no lauj. Ces Pov Kim Tsawb tus me kwv thiaj tias, Tij laug, koj li cas lawm? Ces thaum no Pov Kim Tsawb tus me kwv saib ua ciav Pov Kim Tsawb lub cev mas to ntau kawg nkaus thiab ntshav mas ntws liab vwj vog xwb ntag. Thaum no ces Pov Kim Tsawb tus me kwv thiaj li nqa loo Pov Kim Tsawb coj los pw rau saum txaj. Ces thaum no Pov Kim Tsawb tus me kwv thiaj tias, Txiv ntxawm, nej puas muaj cov khaub hlab thiab nrog rau tej me ris tsho uas qub qub ntawd muab los rau kuv tam sim no? Kuv yuav muab ib co tshuaj coj los pleev rau kuv tij laug tso yuav muab qhwv. Thaum no kuv tij laug raug mob sab lawm thiab. Ces Tswb nws thiaj li tau los muab tsuag tsuag ib co tshuaj coj los mus pleev tsuag tsuag thiab muab ib co khaub hlab qub qub ntawd coj los pa khi tsuag tsuag ntag. Muab Pov Kim Tsawb hle liab qab tag nrho, tsuas hnav lub ris xwb lauj. Pov Kim Tsawb ua pa su soom su soom sab kawg nkaus li ntag. Ces thaum no Pov Kim Tsawb tus me kwv thiaj tias, Tij laug, koj tua tau tus txiv dab puav ntawd lawm los tsis tau? Ces thaum no Pov Kim Tsawb thiaj tias, Kuv tua tau lawm, kaj ntug sawv daws mam li mus saib nyob rau nram qab zog. Ces thaum no Pov Kim Tsawb sab kawg nkaus li lauj. Lawv thiaj tau muab khaub hlab coj los qhwv tsuag tsuag Pov Kim Tsawb tej kev txhab uas Pov Kim Tsawb tau raug mob sab ntawd ntag. Pov Kim Tsawb sab kawg nkaus li lauj. Thiab tsis tas li ntawd los Pov Kim Tsawb pw nyob rau saum lub txaj ua pa su soom su soom xwb ntag, sab kawg nkaus li. Ua ciav nyob rau hmo no ntsiag twb tau, thiab nyob rau hmo no tej me kab tsaus ntuj mas tsis muaj cuab kav yuav quaj ib suab li lauj. Ua rau lub zej lub zos nyob rau hmo no mas ntsiag twb to xwb, thiab nyob rau hmo no los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim. Nyob rau hmo no, hmo no kuj yog ib hmo zoo kawg nkaus li thiab. Ces hmo no kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim, lawv sawv daws pw luag ntxhwb ntxhi thiab ntsiag twb to lawm. Tiam sis nyob rau hmo no lawv sawv daws txhua leej txhua tus mas ntshai kawg nkaus li ntag, tiam sis tej teeb meem ntawm no los kuj tau dhau lawm thiab lauj. Es noj qab nyob zoo rau tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, thiab nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus, thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Es kuv twb muab piav thiab tham los tau ib nyuag pliag no lawm thiab, ces peb npaj siab soj qab taug lw tos mloog Pov Kim Tsawb ntu 68 tom ntej no. Nyob li Pov Kim Tsawb ntu 68 tom ntej no los kuj yuav yog ib ntu uas muaj ntau lub ntsiab lus thiab tham tau txawv txoos ntshai los ze zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Kuv ib tsoom me phooj ywg, yog tias nej tsis xav li cas no, txhob nco qab nias tiv tas nias kuv like kuv share ua dej siab txhawm rau kuv tus tham thiab. Yog tias leej twg nyuam qhuav los caum tau kuv ntu ntawm no tshiab tshiab ntawd los txhob nco qab nias lub pob thiab nias lub tswb caum kuv, es kom kuv tso zaj tshiab tuaj los YouTube thiaj xa ncaj qha tuaj rau ntawm nej lub xov tooj, es nej thiaj thawj thawj tus xwb muab tso mloog ua ntej kiag ntag. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau Pov Kim Tsawb ntu 68 tom ntej no, es ua tsaug ntau.